Azibusa anali pa wireless dzulo akuti Malawi tisiye kuipitsa mbiri ya President Chakwera. Anthu amenewa atanda ma envelope ku MCP aganiza kuti aziyankhula zopusa ngati zimenezi. As far I am concerned, Chakwera sakunyozedwa, komano akuzinyoza yekha. Pa kampeni analonjeza ndidzachotsa misonkho pa business ang'onoang'ono. Lero anthu akulira chuma sichikuyenda chifukwa MCP yakweza chilichonse. Interest kuma banki yafika 25%. Akabazaneniwa akuti apereke msonkho. Azimayi opita kunja akulira m'maboda chifukwa misonkho yakwera ndi Chakwera. Mwachisanzo mukagula zakumwa ku Zambia achina yesi ndi anzake pa boda akulipisa botolo limodzi 12 kwacha. 1 kesi mmakhala mabotolo 24. That is 280 kwacha imene uchita malonda akupereka kwa MRA. Mukagula makesi 1000 mupereka 208,000. Makesi 5000 1.4 million. Kuonjeza pamenepa MRA ikumagulisa mastika 5000 kupita kutsogolo. Tiyerekeze mwapita ku Zambia mwagula makesi 100 ayesi, MRA sikugulisa mastika. Akumafuna 200 cases kupita kutsogolo. Komanso azimayi akafika maboda akuvutika kwambiri. Akuwaphwasulisa katundu ndi kuyamba kumata sitika pa bodo iliyonse. Nthawi zambiri mastika onso sakupezeka ndi akumangodikirira. Ena akalipira pa boda mchinji kandi Mwanza akumatumizidwa ku Lilongwe, kumenekonso akumauzidwa kuti mastika kulibe. Mwachidule cross border business ikumvesa kuwawa Amalawi. Ineyo mukudziwa kesi ikaphwasulidwa imavuta kugulitsa chifukwa gula amaona ngati za feki. Koma zikhale ng'oma ndi anyamata ake akupanga force kuphwasula katundu pa boda nkumalipirisa 12 kwacha. Azibusa amene amayankhula dzulo ayenera kudziwa Chakwera wazichotsa ulemu yekha, ndi munthu wabodza who can never get respect. Akuluakulu zaka 4 president ameneyu angolonjeza zosatheka. Lero tiyeni tichotse zimene analonjeza pa kampeni chifukwa sizingatheke. Fertilizer 4000, passport 40,000 tinalimba mtima. Koma chimene chikutuwa kwambiri pa zaka 4 zimene akulamulira akulonjezanso mabodza. Munthu ameneyu very sweet and flowerless speech without action. Analonjeza Otonchiro Airport, Gwanda Chakwamba Highway, Henley Chibembere Airport, Sadikimia Highway, Mangochi Lake City, Chilomo Bridge, Kalonga Lake City. Zonsezi amangonena ngati nthano. Chimene anakwanisa president ameneyu chooneka ndi maso John Chilembwe Hospital. Mwina pota muthalika anatamanga kale. Pajatu Chakwera anangosintha dzina kuchoka ku Phalombe nkukhala John Chilembwe. Koma zina zonse amangolonjeza kuti ayi ndimanga Sadikimia Highway, Gwanda Chakwamba Highway, Otonchiro Airport, Henley Chibembere International Airport, Mangochi Lake City ndi zina zotero. Ngakhale bridge ya Misonkho lowashire sanamange. Anti-Corruption Bureau abwera poyera ndi kulengeza kuti Katangale wafika poyipa kwambiri mulamuliro wa Chakwera. Akuti 35% ya budget ikuthira matumba mabigi ku MCP. Taona posachedwa pompa achitshola anapereka ma 2 million kwa makhasa 21 muzinda wa Lilongwe. That is 42 million imene aononga. Mugaza ndalama zonsezi wazitenga kuti? Mabiro ambiri amene akudusa parliament ndiopanda ntchito. Boma likubweka ndalama zochuluka chifukwa cha utsogoleri opusa. Taona ku Zambia speaker wa nyumba ya malamulo wachotsa ntchito aphungu 9 atatuluka zipani zawo. Kumalawi kuno MP can cross the floor anyhow chifukwa
ndi utsogolero opusa ku parliament. Niwas Dausi, Joyce Chisulo, Botomani anawa ku parliament pa tiketi ya DPP. Koma lero akutumikira MCP nkumatetezedwa Chakwera. Akuchemera president olephera with his useless government. Awakulu taona na polisi akusowa jombo, mauniformu kulibe, koma zikhale ng'oma akuononga 300 million kusaka bakili mu TV. Useless government imetu kunena ndi imeneyi. Apolisi kumasowa jombo ndi kumakagula pakaunjika, uniform yokutha kumachita kusokesa kwa terala. Chikhalecho azikhale ng'oma kutenga 300 million kumasaka bakili mu TV. Do you think this government is normal? Anthu awatu ndi anthu amisala amene sakudziwa chimene kuchita. Kafukufuku amene anapanga tchanko waonesa kuti Amalawi alibe chikhulupiriro ndi polisi. Yasanduka payoniya pansi pa chipani chimenechi Malawi chikangawapate. Achimwendo banda akutiuza kuti dziko likuyenda bwino. Tapeza ndalama zochuluka kumaonda afoja $327 million. This is another useless statement kuchokera kwa Chimwendo. Ndumase chisanzo, boma laononga $1.6 billion through importation, akusanga ndi 327 million ya foja. Tiyerekeze mabanja palana 10, sala ya madala 20,000 kwacha, achosapo 15,000 ndi kubweza ngongole. Kodi angakhale moyo osangalala ndi 5,000 kwacha? Izi zimene tikuona mulamulo wa Chakwera. Apeza $327 million koma ononga 1.6 billion kugulira petulo, mankhwala ndi zina. What are they celebrating? $388 million inapita ku Dubai, 546 million China, 220 million India, komanso $488 million anatengera maphosa. Aononga $1.6 billion through importation ndi akusanga ndi $327 million ya foja. Taona ni security ya dziko sili bwino. Ndege ya chilima inagwa pafupi ndi midzi, koma Chakwera anatuza kuti inagwera ku nkhalango kusafikira anthu. Panopa akhazikitsa kafukufuku wa chinyengo, ngakhale zitadziwika kuti chilima anachita kuphedwa sangaulule. Onse amene akutsogolera kafukufuku ameneyo ndi anyamata Chakwera. Mwachisanzo ku intelligence, Deputy Director ndi cousin wa President McDuffie Bango. Civil Aviation oyang'ana za ndege, Director ndi James Chakwera. Minister of Transport Jacob Ohala, Mbusa wa Assemblies of God. IG wa polisi Mayoramu ochokera ku Mchinji. Komanso MDF Commander Valentino Phiri, Chakwera tribesman. Anthu onse amene atchulawa akutsogolera kafukufuku kwa ndege, koma sangakuuze ni zoona za imfa ya chilima, chifukwa ali very close ndi Chakwera. Ndi manena mobwerezabwereza, mayankhango zimeneyi tidzawapeza 2025 MCP ikadzachoka mboma. Tikukumbukira zimene president ameneyu anayankhula ku stadium pa 16 pamene kunali kukumbukira chilima. Anavomereza kuti zinthu sizinaende bwino posaka ndege. Akanakhawa chilungamo akanachita lishafo cabinet, zikhale ng'oma, hali nkandawire achotsedwe. Mkulu wa nkhondo, intelligence director komanso IG abwera nyowani. Komano azifa anthu amenewa sanachotsedwe ntchito, Amalawi tikhatu khulupirirabe kunena kuti delay yawo poyang'ana ndege inali plani yochokera kwa Chakwera.